proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naimbag amalim yu amin kakabsat, ken gagayam ngagdingdingeg iti daytoy nga istasyon, AWR 88.5, ken karagiti agbuybuya iti Facebook Live. Iti daytoy amalim, ket dagiti Women's Ministry, iti Southern Ilocos Sur District, ngay pangpanguluan tinagaget ken naalibtak nga District Leader ni Pastor Noah Hope, mangisang bay iti maysa nga adal, nga napauluan panang plano iti ulidan a pagtaingan. Kasakbayan nakabsat nga intay rugyan. Yam amukman to'y bagik, siyak ni Sister Nancy Biteng, ket iti Master Control ni Brother Dondon Turano. Kararag tayo, bindito ken managayat nga Diyos mi. Iti daytoy nga malam, kumamang kami ken ka, iting kam panagadal. Idalan na kami nga rod, babaan tinasantuan ng Espiritu. Ket ipay mo kadi, itinaliangitan na kinasirib, iti tumunggal maysa kada kami. Tapno ti kasta, intunaran mi, dagiti nga adal. Kang runaan na apo, pakawanan na kami, karigiti basol mi, nga naramidan mi, iti sambuhanam. Tada ito iti pagyamanan mi kan ka, tadiningag mo, dagiti nga raraw mi. Kapakin Kristo manubot mi, dawatag kami dagito. This is your Adventist World Radio. Ito malem, ket napauluan, panang birok ti kataktakunaynay iti biyag. Adasal sa lunsod kakabsat, apay ang makiasawa iti tao. Anya ti gapo, nagiti sabsabali, gapo ti ayatda, nga maadaan iti kataktakunaynay. Ti sabsabali, kunadamat, gapo iti kinatalgad. Isabsabali kunadamanan, gapu iti ayat. Nupay saan da amawatan, ti kayat na asauan da ito'y abalikas. Iti may kapat, gapu ta isot sa pulan, ti kagimungan. Kat may kalima, gapu ta maumadan nga agmay-maysa. Sakbay ang makabirok tayo, iti kataktakunaynay, iti biyag. Adupay dagiti banag, wano kapadasan, di kadi kakabsat. Adda iti dua prinsipyo nga nailanad ditoy, prinsipyo ti panagasawa. Nga ito muna, ibilang kuma dagiti agasawa at ti Diyos isut na magsinggalot kadakwada. Taapay kakabsat. Agsipod ta nanaman danto ti karagsakan a panagtinakunaynay. Apay kakabsat, no dagiti duwa nagtumpong da ket agasawa da ket patsyenda nga ni Apo Dios ti namang singgalot kadakwada wenno nang repet kadakwada. Supapakan to ni Apo Dios. Agsipod ta kunanad toy nanamun danto iti karagsakan a panagtinakunaynay. Ta manipod iti Marcos 10 nga agingana iti wenno bersikulo 6 nga agingana ti 9 ket mabasa ti kastoy. Ngem nanipod idi damo ti panakaparswa ti Dios inaramid ida a lalaki ken babae. Gapo itoy panawan to ti lalaki ni amana ken ni inana. Ket makitipon ken asawa na. Ket isuda adwa,
may sa danton alasag. Gapuna asaan danto adwan, no di may sa alasag. Ket ti pinagtipon ti Diyos nga rod saan kuma apag sinain ti tao. Prinsipyo dayta iti panagasawa kakabsat. Nga nailanad iti nasantuan a Biblia nga babasay jay sinuratan ni Apostol Marcos Kapitulo 10, versikulo 6 nga gingana iti 9. Iti may kadwa nga prinsipyo kakabsat, kat may ti panagasawa nga isukuma iti agpaaylaeng kadagiti nataengan. Nataengan nga anya iti nataengan kinka, babae kin lalaki. Physical kadi, apay nga masapul. Tibagi masapul nga nakasagana nga agtrabaho tapno mataraunan na ti kamaan na, wenno familia. Tasaan nga ang angaw ti panagbiag kakabsat. Masapul met nga adda iti kina nataengan, iti isip wenno panpanunot. Matured tayo kuman kakabsat, no sumrek tayo iti na istadwan ang kasasaad. Apay, agsipod tayo dayto iti may sa prinsipyo iti panagasawa. Istoryak lang kakabsat iti kapadasan mi nga gasawa, nga iti panunutan men iti agsimpa, nagtulag kami kakabsat nga kasar. Ket insimpami nga ron kakabsat dagiti kasapulan. Numan pay iti kayat ko ket simple lang kakabsat basta makasar iti kapilya okay kanyakon. Isu nga insagana mi dagiti kasapulan dagiti mabalin nga pagsangaili, ket saan kami nga saan mi nga inpabaklay kadagiti naganak mi dagiti kasapulan nga magastos. Isu nga ti panagkunak ket nataengan kami idi nga agsimpa kami. Nagsipod tati edad ko idi 25 years old ket nilakay 26. Ket daytaman ti kapadasan mi kakabsat, numan pay gunam-gunam na dito kakabsat nga nataengan tayon iti nga no sangwen tay iti panagasawa. Saan laeng nga iti bagi no di ket isip pay tapno ti kasta ket anyaman nga sumangbay kada tayo mapagbaligyan tayo. Dagitoy nga banbanag. Dagitoy nga duwa prinsipyo iti panagasawa ket impatalged ni Jesus nga maadaan tayo iti naragsak ken ulidan a pagtaengan no suruten tayo agsipod tayo may bilang ti panagasawa ket kadagiti katatanukan asagot ti Dios iti tao. Ket iti balakad kakabsat pinanggap ti Dios nga masapul nga agbinulig wenno agtinulong ti lalaki ken babae. Ket buklen da kumay ti maysa a kamaan nga saan laeng nga gapu iti panagpataod kadagiti ubing. No dikat gapu iti bukod da pagimbagan. Masapul da iti tunggal maysa. Iti kinarugso ken kinaganat ti lalaki, inayon to ti babae ti kinaan-anat na. Iti kinabilag ti lalaki, inayon to ti babae ti kinaibtur na. Iti kinaturet ti lalaki, inayon to ti babae ti kinaannad na. Iti kinahustisya ti lalaki, inayon to ti babae ti kinaasina.
tibiyang tibagi, dagiti rugso, ti isip, it dento ti maysa ken maysa, abanag. Ket ti sabalimet, so kasupadi, abanag. Wan kakabsat, patyen tay launay, dagitoy nga prinsipyo, ket no, maaramid tayo dagitoy, agsipod ta iso itinailanad, itinasantuan nga surat, nga hantay mabalin nga pagsinaan ti agasawa, agsipod ta ni Apo Diyos iti pagtuladan. Inaramid na dayta kada Adan ken Eva, idi punganay paylaeng. Isu nga, dagitoy nga prinsipyo, isu kuma iti maadaan, kadagiti daddu mapay nga awanan ti asawa, di agtarigagay, wenno mangbukol iti kamaan, ket daytoy kumatay maimuntar, kadagiti isip ken panunot da, nga ni Apo Diyos ket hana pinanggep, nga dagiti tao ket agsina. Isu nga, kasakbayan nga aglipas ti adal tayo iti daytoy nga malem. Ited kuman pay daytoy nga bersikulo masaraka ni jay Proverbio kapitulo 31 bersikulo 10. Ti natalunggadingan a babae asino ti makasarak tati pategna nangat ngato ngem rubi. Na po Diyos mangbindisyon ti daytoy nga adal tayo, ti daytoy nga malam, sapay ta nagiti kakabsat nga nagdingdingag, iti sibay ti radyo da, ket nabindisyonan, ket agbalin nga, agbalin daytoy nga maimula kadagiti isip, ti tumunggal maysa kada tayo. Ket ti kabsat yo, pagpakpakada, Sister Nancy Biteng, ket ti Master Control ni Brother Dondon Torano. This is your Adventist World Radio.